Kéweh saja dadi manusa, kéweh, kéweh. Kan yén cai nanang yén dadi idih nanang pang bisa ci nulad ané kén patut tulad anggon tingkahing manusa sané jati pang nepuk ané madan utama sing kéto. Nak kéweh ningkahang idup dadi jelema ané madan ngalih sejati. Kéto? Kéto. Yén dadi idih nanang cai dah, men tulad masih tingkahé nyaman ngalih kauripan, ngalih kamertan. Yén nyaman ngalih merta, ngisep sarining bunga, di suba ngisep sarining bunga, ngutuang madu, nyén sing demen kén madun nyaman, tingkahé nyaman ngutuang madu. Yén buyung, yén buyung ngalih kamertan ngedegin anak. Kal kéto, dija ada ajeng ané melah-melah, ané luwih-luwih. Oh, ya ditu ya suba ngutuang taluh, di suba ya ngutuang taluh, ngutuang madan uleg. Ngutuang uleg, ngaranayang anak gedeg. Manané kén sandang tuan. Yén ci nyidang tingkah tiing sané sandang tulad. Tingkah tiing, tingkah tiing. Kénkén tingkah tiing, dija ja ia mentik. Sing taén ngantos ngrabuk, sing taén ia manja, di sampih, di asah, di dangsah, dija ja. Oké, sing taén ia manja. Sing taén manja, sing cara i padi. Yén i padi, sipat manja. Kénkén sipat i padi, nagih sugih, di pajongkokan sing demen ngalih gaé. I padi, i padi. Di suba lantas ia marasa misi, marasa ngelah, mat nguntul. I padi, i padi. Sing liu nguntul, nguntul benya ngaba kebisan, ngaba pagelahan, takut idih tekén ngadon nempo i padi. Sing padi nempo i padi, sing dadi nempo i padi. Men, yén ci ngelah, idup jani ngelah carta brana, kasugihan ija kal aba ci. Nyén kal baang, pang bani ci mapunia, bani ci masiliang, tekén nak tiwas, tekén nak lacur, ngelah ci pipis, nepuk nak tiwas, nak lacur, ngelah gaé motor, mara ia nyilih pipis, anak ngurin ci. Dijané ci bani mapunia kén nak tiwas. Di suba lantas ci mati, dija aba ci pis ci to. Masih kal kutang ci, aduh, pang ci nak mati ngaba kasugihan. Nak kéweh dadi manusa, awinan ci mara lekad ngeling. Ngeling, ngeling, ada sing nak lekad jeg kedék. Krana ngeling, marasa tengkejut ci nepuk gumi galang gumi lingah, sawiréh bakal ngrasang pakéweh, ngitungin paturunan, ngitungin kéweh kéné, ngitungin masima ajak. Nyag tangkah ngitungin kéto gén. Oké to, kéto. Krana lekad ngeling, krana lekad ngeling, sing ada nak kedék. Cai lekad ngeling, pang jak matimpal, ling ajak melah. Ada misi kedék, ada kedék, i nanang, i mémé, dan keluarga. Kal kedék, sawiréh ci lekad sempurna. To walaupun cunguh ci mancung cara kapundung, sempurna lah gitu. Men suba kéto, lekad ci makalon, ada ngeling, ada madan prasida sebat. Men di mati ci menep. Cang menep, menep. Ada ané kedék, ada ané ngeling, ané ngeling kangen kén cai. Yén ci mati liu nak ngeling, to menanda, mencirikan ci bakal énggal nepuk suarga. Tukang kéto, liu nak kangen kén cai jelas tingkah ci melah. Oh, yén kéto, yén tak pidan ja dalang cilé mati buka pusah pang jak ngeling. Sing kéto? Oh, yén nyak to benang tingkah pang nyak nak kangen. Pang nyak benya mati, karaosna saja-saja, pang da benya mati, raosna bangka. Oh, kéto? Kéto. Tuh, tuh, tingalin ci. Pang ada gén perbedaan jani. Wayang mirip demen jani Ida Sang Hyang Durga, matemahang jani Déwi Durga, dadi Rangna. Oh, tuh, tuh, tedun jani jalan tonton. Kenyal ci nonton wayang cilik dalang Punyuara, jani Rangna pesu marupa Ida Hyang Déwi Durga. Ini Ida Ratu nang tonton, Ida nang tonton. Gumanti duka hidup kapastu antuk madan rabé. Kapastu antuk Ida anak lanang. Udah, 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 udah. Cingak, cingak. Sira Sang Hyang Durga Birawi maring kanang Sad Kahyangan Agung. Pangadegan Ida kadi Sang Hyang Surya. Téja nétran ku kadi surya kembar. Pangadegan ingung kadi Sang Hyang Brahma Wisnu Siwa. Aneleng aku maring kanang wétan. Angamijilaken kunang geni swéta, angabar-ngabar maring kanang bumi antara. Ya. Aduh, nanang duka saja. Duka pikayun Ida Sang Hyang Siwa tekén rabi, tadi rabi betengah tiang déwék. Aduh, kéngkén. Tonton, tonton kaweruhan kanang sira Sang Hyang Durga Birawi. Apan agung krodaning aku mangké. Wah, awinan nanang urip cai nyén merdata nyén setata masepelekan anak luh merdah. Né, Bu Ida Sang Hyang Siwa. Bas tetata lanjang. Tekén rabiné marasa anak maraga lanang. Sing hormat. Rikala pelih anak luh. Pati kacah, pati kacuh, matbat somah. Aduh, lanang, lanang. Maparidabdab, maparikingkin. Ring sajeroning pikayun Ida Sang Hyang Siwa nang mantep pupu, Ida mantep pupu. Dadi mantep pupu Ida Sang Hyang Siwa, pih. Adi, adi Déwa Sang Déwi Uma. Kéto, kéto panikan Ida Sang Hyang Siwa. Ampura, manira ampura. Kadung suba runtuh pikayun Idané duka tekén rabi. Dadi Ida rabiné matemah Ida Hyang Déwi Durga. Kasabatan ring sekala kén jagat mercapada. Ditu Ida tiba ring Kahyangan Dalem Merda. Aduh, nanang dadi ratu nang desti, dadi ratu nang liak Ida. Oh, ngadeg aku maring kanang utara désa. Angawé kakudung ireng mangké ula. Angagem aku cakra. Betara Wisnu asung kerta lugraha dengaku. Wah, mujug aku maring kenah tengah bumi. Angagem aku padma. Betara Parameswara asung makelawan aku. Apan aku ratu nang walu nating dirah. Ratu nang léak sakti tan kapangpang tan paingan. Oh. Oh, para sisian sira, Hyang Ibu. Ing ngombe pare mapaweh kawruhan pangléak desti nerang janda. Dah, bani sing nanang dah. Ében ci sedeng layu bunga nyén mulih nanang mau kalu kulon nyala ketek nanang. Nanang. Da nyén madan Ida Sang Hyang Siwa. Duka ring rabiné nyantos matemahang Déwi Durga, Nang. Apa buin manusa dah. Setata ada perbedaan pendapat. Setata ada perbedaan pendapat, setata ada perbedaan pendapat, kesalahpahaman. Yén Nanang ngrasayang, Nanang ngajak somah, ngajak mémén cainé. Bin pelih, bin beneh, bin kedék, bin sebat sih. Nak masomah, nak masomah. To nak manatah pasih sabda. Apa? Biasa-biasa gén. Ada masih satuan anak aduan. Yén raga menapa ja madan melah, menapa ja luih. Sadina-dina matingkah tekén somah pasti ada kesalahpahaman. Sadueg-dueg cainé madan ngejang piring di keranjang pangaritné, men sinah bakal makrimping. Ipayu lawan dikekep besi sai sinah pacang makrumpung. Kéto, kéto. Awin mémén cai ngajak Nanang saling silap. Oh, saling kecup, saling diman. Bisa mesti Nanang pedih to biasa. Bin mémén ci duuren, Nanang betén. Da ja nyén Nanang, da nyén cai para déwané krodit. Sawiréh idupé cara sesongan, cara satua, diling ing sastra ané panggih ing Nanang kéngkén. Uri gadi musuh ikang maparotan madoh karikan awak. Jeli melah aku nak mula di awak meredah makilit. Di guminé masih kéto suud lemah peteng, suud peteng lemah. Purnama lawan tilem saling tepung to meredah. Purnama tilem, purnama tilem mabates 11 rahina. Sing taén nepuk Nanang purnama kelawan tilem jeg bareng endah. Satondén ada kak ci, satondén ada kiang ci, satondén ada Nanang uling pidan purnamané saling kepeng. Bin purnama, bin tilem, bin tilem, bin purnama, yén to kenehang jeg belah nasa. Oh kéto, kéto. Dadi jelema kéto masih. Bin luung, bin melah, bin jelék, bin luung, jeg bin cara émén ci, bin duur, bin betén, di luung bayu, Nanang duur, émén ci betén, émén ci betén, Nanang duur. To yén mémé duur secara nak ngeseng nyoh. Dong kéto téh. Jani yén depin lantas krodan Ida Sang Hyang Déwi Durga kéné kedeh pikayun Ida. Jejeh kuatir. Sangsaya pikayun Ida Sang Hyang Siwa, sinah bakal ngemedalang penyakit-penyakit kagrugugan. Manusa telah kena penyakit, saru manusané stres, sing nyidang mayah utang. Ada sakit mising, gelem semengan mati sanja, mati sanja ulian gelem semengan, gelem semengan mati sanja, mati sanja ulian gelem semengan. To kan budang badé kenang.